Tékniku Hospital Nasionál Guido Valadares nian ida hetan kanek hafoin gás iha sala pediatria nian nakfera. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku, Vidal de Jesus Lopes, hato'o asuntu ne'e liga ho akontesimentu gás ne'ebé rebenta iha sala pediatria bebé nian iha Hospital Nasionál Guido Valadares, sesta-feira semana kotuk, rezulta tékniku na'in ida hetan kanek. Enkuantu tékniku ne'ebé kanek daudaun ne'e hala'o hela tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Kotuk liubá ita iha insidente ida ne'ebé konsege ita-nia pesoál staff oksijéniu ne'ebé tenta atu troka regulatór oksijéniu, nia iis sai maka'as. Nia anin ne'e sai maka'as. Konsege depois halo iha sala ne'e pániku. La'ós durante akontesimentu ne'e la'ós liga direta ho pasiente, mas tenta atu troka. Seidauk monta ba pasiente. Tenta atu troka, mas nia iis ne'e sai maka'as, tanba regulatór la permite. Ne'ebé, iha momentu ne'e kedas, fó solusaun kedas. Fó solusaun kedas. Ita-nia tékniku ne'e mak iha kanek, hetan kanek, no hetan kedas atendimentu iha momentu. No fó ona solusaun. Pediatria. Durante ne'e sei fornese husi FPM, ne'e? Fornesimentu husi FPM. Aloka fali ba buat seluk, ba ai-moruk, ba depende, ne'e? Kanek ita bele konsidera tanba anin sai ne'e kona loos nia oin. No atu konsege kona nia matan, agora nia halo hela tratamentu iha ne'e. Nia halo hela tratamentu. Mas kompara ho dia primeiru ne'e nia mudansa. Depois konsege kona nia oin, mas depois nia sesan atu kona nia matan, mas la konsege. Oksijéniu ne'e ukuran hira? Oksijéniu silinder ida boot. La'ós ki'ik. Akontesimentu ida-ne'e ba oin, Hospital Nasionál sei koordena ho parte Organizasaun Mundiál Saúde, ne'ebé daudaun ne'e monta ona planta oksijéniu iha Hospital Nasionál, atu fó treinamentu ba kompañia ne'ebé mak responsabiliza ba staff sira, regula sira oinsá enxe no monta oksijéniu ho di'ak no seguru. Reportajen Milda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.